Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Кризисэз алонъя элькун программа вуоно арнялэн кутсконаз юнматэмын но Москвае ыстэмын луоз. Со сярысь пресс-конференциын ивортӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. 2015-тӥ ар Россия Федерация понна огшоры ӧвӧл. Та вакытэ тужгес зол сюлмаськыто дунъёс. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз югдурез нуналлы быдэ чакласа возё. Матысь нуналъёсы кивалтэт бадӟым кенешон ортчытоз. Отчы ваньбур поттӥсьёс но переработчикъёс пыриськозы. Александр Соловьёвлэн чакламезъя, чиданы уг луы сыӵе югдурез, куке шаерамы поттэм курексиль сьӧрлось ваемезлэсь дуноенгес вузаське. В ближайшее время проведём большое совещание по ценам, те, которые сегодня есть у нас в республике. И, естественно, будем говорить с нашими переработчиками, с нашими производителями об одном. Время, которое сегодня есть, ни в коем случае нельзя в это время зарабатывать. Можно остаться ни с чем. Муниципал квартираосты ас ваньбуретэ гожтон эшшо одӥг арлы кузёятэмын луыны быгатоз. Тодады вайтом, дунтэк приватизация лэсьтон дыр йылпумъяське 1-тӥ южтолэзе. Нош ӧнерчиос верамъя, ас ваньбуретэ гожтэмтэ улонниос трос на. Приватизация лэсьтон дыр берлозэ кузёятэмын вал валля арын. Туннэ Россиын ог 83 процентэз квартираос ас ваньбуретэ басьтэмын. Удмуртиын ваньзэ-вылзэ 90 сюрс пала улосчиосмы та ласянь эрикрадзэс уже кутӥзы ни. Но приватизация пыр ортчымтэ юртъёс трос на. Кун Думаысь депутатъёс чакламъя, приватизациез кузёятон пайдалыкен берытскоз. Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс дыръя со трос валантэмъёсты палэнтыны юрттоз. Кун Дума катчектосэз кыкетӥ лыдӟемын туннэ эскероз. Депутатъёс дурбасьтӥзы ке, сое куинетӥ лыдӟемен но кутозы. Россиын улӥсьёс коньдонзэс сиён-юонлы шыръяны кутскизы. Калык пӧлын юалляськонъёс ортчытэмез бере сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз кунамы улӥсьёслэсь мылкыдзэс эскеронъя Россиысь центр. Эскеронъёс возьматӥзы, берло толэзьёсы котькуд витетӥез адями дунтэмгес сиён-юон басьтыны тыршылӥз яке куд-ог вузъёсты басьтонзэ куспетӥ кариз. Юалляськонъёс ортчытэмын 50 пала улосъёсын. Тросэз калык дунъёс будыны кутскем бере ик кулэезлэсь мултэсэн сиён-юон басьяны ӧдъяз. Уноез бадӟымгес уждунэн ужан инты утчаны кутскиз. Ог ньыльмосэз юалляськемъёс тодмооссылэсь пунэмаськыса уло, 11 процентэз дуно арбериоссэс вузаны кутскизы. Гурт удысэз азинтонлы чаклам коньдон кулэстэмын уз луы. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев гурт удысъя но сиён-юонъя министерстволэн коллегиезлэн кенешоназ. Отын агропром огъетлэн кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын, туэлы быдэстыны ужпумъёс пуктэмын. Со радын гурт предприятиослы кун ласянь туэлы чаклам юрттэт сярысь но вераськон мынӥз. Туэ элькунысь гурт удыслы федерал но элькун бюджетъёсысь 2 миллиард 800 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяны чакламын. Отысь 690 миллион манетэз гурт возёсъёсы матысь дыре вуоз ини. Тулыс бусы ужъёслы дасяськонлы но ортчытъяны. Огъя экономикаын югдур ушъяськымон ӧвӧл ке но, агропром огъет аналтэмын уз луы. Гуртоослы юрттэт одно ик сётӥськоз, пусъё элькун кивалтӥсьёс. 175 аръем юбилеезлы Воткинскын Пётр Ильич Чайковскийлэн бюстэз тупатъямын-выльдэмын луоз. Памятник трос аръёс ӵоже ышемен лыдъяськылӥз, шедьтӥзы мийым сӥзьыл гинэ. 1940-тӥ арын Воткаысь кибашлы Михаил Тутынин кык таӵе бюст кылдытӥз вал. Огзэ Муское ыстӥзы, али со консерваториын сылэ, мукетыз Воткаын улӥз. 90-тӥ аръёсы нош чиптэм-чаптэм ышемын вал. К 90-му году, к сожалению, этот памятник, так как появился другой, уже скульптора Олега Комова, исчез с пьедестала. Но, тем не менее, в реставрационных работах, которые велись в прошлом году на территории усадьбы, мы обнаружили памятник, бюст. 70 арлэсь кема чакламез адӟемтэ синпелет тупатъямез кулэ каре. Куартолэзе Воткае быдэс дуннеысь куноос вуозы. Чайковскийлы сӥзем фестивале пыриськозы валтӥсь крезьгурчиос. Бюстэз выльдыны-тупатыны мылкыдзэ вераз «Комос Групп» огазеяськон. Это, без всякого преувеличения, праздник даже не всероссийского масштаба, а всемирного. Это очень важное культурное событие, и я считаю, что оно очень важно и для статуса нашей Удмуртии в общественном сознании. Мы гордимся нашим великим земляком, и, естественно, мы не могли остаться в стороне от такого события. Мы искали точку приложения своих сил, и вот счастливая случайность, эта точка приложения нашлась. Мы реставрируем этот бюст. Синпелетэз тупатэм сяна, «Комос гур» огазеяськон солы нимысьтыз инты но быръиз, котыр музъемзэ чеберман ужез вылаз басьтӥз. 7-тӥ куартолэзьлы Чайковскийлэн бюстэз выльдӥськоз но Воткаысь крезьгуръя колледжлэсь садзэ чебертоз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пельняньлы сӥзем калык куспо фестиваль вуоно арын но радъяськоз. Нырысетӥ чакламъёсъя, валтӥсьёсыз ужрадъёс яратӥсьёслэн нуналазы, 14-тӥ тулыспалэ ортчозы. Кыкетӥ фестивальлы кутскон сётэмын ини. Пельняньлы сӥзем нырысетӥ фестивален герӟаськем тодэ ваёнъёс ӟырдытэсь на. Ужрадэ 25 сюрслэсь уно адями пыриськиз. Праздникын 1,5 тонна пельнянь сиемын вал. Фестиваль удалтӥз, ваньмыз со ужрадэз эшшо но тунсыкогес карон ласянь мылкыдъёсты ӝутӥз. Кайта Россия улосъёсысь но кунсьӧрысь куноосты ӧтьыны чакламын. Яратӥсьёслэн нуналазы тулыс вуон азьын, ӵапак пельнянез данъян вакыт, лыдъяло фестивалез радъясьёс. Ижкарын «Куарагур 2» проектлэн гала-концертэз ортчиз. Ӵошатсконэ 10 кырӟасьёс но кылбурасьёс пыриськизы. Вожвылъяськисьёс куспын ӟырдыт вожвылъяськон кылдӥз. Кин вормисе потӥз та ӵошатсконын, тодӥз милям корреспондентмы Пётр Пушкин. Берпуметӥ минутъёс ӵошатскон кутскон азьын. Ганяк пукыны нокин уг чида. Сюлмаськемзы ӵошатскисьёслэн валамон, ӝоген шараяськоз, кин туэ «Куарагур» проектын устоосыз пӧлы пыроз. «Куарагур 2» кутскиз! Ульяна Хохрякова кырӟан удысын нырысетӥ арзэ ӧвӧл, но «Куарагур» проектэ пыриськемез ӧй вал на. Мукет ӵошатскисьёслы сямен ик, Ульяналэн но финал азьын уно этапъёсты ортчоно луиз. Нырысь ик, нырысетӥ этапез со гожтон, кырӟанлы гожтон кылбур. Со кылбурлы гожтӥське крезьгур. Собере со крезьгурен, кылбурен, со кырӟанэз ми гожтӥськом студиын, но студия бере тани уже последний этап, со нимаське гала-концерт. Ӵошатсконэ пыриськисьёсын ӵош сюлмасько анай-атайёс но. Ульяна Хохряковалэсь, кылсярысь, устолыксэ дунъяны но учкыны анаез вуиз. Больше, наверное, ми волноваться кариськом, чем ачиз пиналмы. Со шуэ, мон уг выступатьты, кырӟаны уг яра, со шуэ, мон шуисько, милы кырӟано, быгатоно кырӟан, котькыӵе кырӟан мед луоз, но сое кырӟано, кырӟано. Мон мыно шорад учкыны, шуисько. Нош таиз ини чылкак мукетыз коллектив. Асьсэды «Писпу» шуыса нимало. «Куарагурын» соос рок амалъя кырӟан быдэстӥзы. Коллектив бадӟым бере, ӵошатсконлы дасяськон ӟечешонъёстэк ӧз ортчы. Луыло сыӵе ченгешонъёс, шуом, куке керетӥськом яке ми коллектив пушкын, яке вокалисткаенымы, но кызьы, шуом, ми одӥг ужез лэсьтӥськом, соин ик ми валаськом, малы ми сое лэсьтӥськом, и, собственно говоря, турттӥськом лэсьтыны умойгес но умойгес. «Куарагур» проект — егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн ӵектосэз. Элькунамы кыкетӥ арзэ радъяське. Проектлэн валтӥсь ужпумез — удмурт эстрадаын выль кизилиосты ӝуатон. Милям кылем арын сямен ик луоз тужгес но устоезлы кылбурчилы бичет поттон, тужгес но усто кырӟасьлы луоз кузьмамын клип лэсьтон, но озьы ик уксё кузьымъёс сётӥськом котькуд номинациын вормисьлы. «Куарагур 2» йылпумъяськиз. Тужгес усто кылбурчи ним басьтӥз Марина Пахомова. Усто крезьгурчиос луизы Влад Степанов, Влада Митрофанова но Денис Неустроев. Нош вормисьлэсь нимзэ утӥз Лиана Карепанова. Ӵошатсконэз радъясьёс оскытӥзы: мытэм ужзэс азьланьтозы. Вуоно арын «Куарагур 3» ӵошатскисьёссэ возьма ини. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.